Fontil ho nia membru ONG sira hato'o preokupasaun, ao mesmo tempo rekomendasaun kona-ba prosesu ba Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025. Liuhusi konferénsia imprensa, Diretór Ezekutivu Fontil, Valentim da Costa Pinto, kinta-feira, loron 18 fulan Jullu tinan 2024. Portantu, Fontil nu'udar sombriña ba ONG nasionál no internasionál sira, ne'ebé daudaun ne'e ho nia membru hamutuk 286, kompostu ONG nasionál iha 255, ho internasionál iha 31, ne'ebé eziste rai-laran. Aleinde ne'e, Fontil mós iha rede ONG ne'ebé halibur an iha rede setorál ne'e hamutuk 14, ba asuntu setorál sira, hanesan papél feto, edukasaun, agrikultura, defisiénsia, bee no saneamentu, asuntu rai, direitu umanu, dezastre naturais, análize orsamentu Estadu, auditoria sosiál, transparénsia, ASEAN, OSCE CPLP, no rede ba saúde. Tuirmai akompaña deklarasaun kompletu husi Diretór Ezekutivu Fontil, Valentim da Costa Pinto. Fontil nu'udar organizasaun sombriña ba ONG lokál, nasionál no internasionál iha Timor-Leste, ne'ebé daudaun ne'e iha membru hamutuk 486, ne'ebé eziste iha Timor-Leste. Fontil mós iha ONG ne'ebé halibur hamutuk iha rede setorál hamutuk 14, ne'ebé ke haree asuntu sira hanesan papél feto, edukasaun, agrikultura, defisiénsia, bee no saneamentu, asuntu rai, direitus umanus, dezastre naturais, análize orsamentu Estadu, auditoria sosiál, transparénsia, no asuntu ASEAN, no CPLP, inklui mós rede ba saúde. Fontil apresia Ministériu Finansa ne'ebé realiza semináriu Jornada ba Orsamentu Jerál Estadu ba tinan 2025. Semináriu ida-ne'e ajuda tebes governu, sosiedade sivíl, média, akadémiku, públiku atu hatene realidade sosioekonomia nasaun nian. Aprezenta mós faktu no realidade importante barak ne'ebé ke presiza konsidera iha elaborasaun polítika orsamentál sira iha faze sira tuirmai. Husi aprezentasaun ida-ne'e mós hatudu situasaun finansiamentu públiku ne'ebé maioria Orsamentu Jerál Estadu finansia husi Fundu Petrolíferu. Husi aprezentasaun ne'e ilustra senáriu fiskál sira ne'ebé kálkulu ho marka vida útil Fundu Petrolíferu nian. Ministériu Finansa mós aprezenta prioridade sira ba tinan 2025 ne'ebé baze iha PNDN no programa tinan 5 nonu governu konstitusionál nian. Governu hakarak kontinua atu implementa estratéjia atuál, programa no orsamentál ne'ebé define ona iha dokumentu nasionál sira temi iha leten. Ida ne'ebé Fórum ONG Timor-Leste hanoin presiza iha avaliasaun no konsiderasaun ida fali bazeia ba realidade sosioekonomia atuál. Tuir ami-nia observasaun durante ne'e, Orsamentu Jerál barak liu gasta iha despeza konsumu no infraestrutura ne'ebé ladún apropriadu atu resposta ba problema estruturál ne'ebé nasaun enfrenta. Enkoraja governu atu halo ezersísiu fundamentál ida, hodi poupa no rezerva rekursu finanseiru uitoan ne'ebé iha, investe ba setór produtivu ne'ebé ke sustentável no rekursus umanus sira. Fontil nia observasaun, auditoria sosiál no programa sira seluk deskobre katak situasaun sosioekonómiku no realidade povu nian moris kontinua enfrenta dezafiu barak, inklui menus ai-han, menus bee, dezempregu, malnutrisaun, no kualidade servisu públiku sira kontinua fraku tebes. Ami enkoraja atu governu dezafia planeamentu ida ne'ebé ke bele lori solusaun loloos ba povu nia problema. Iha semináriu jornada orsamentál ne'ebé mós hatudu kampu Bayu-Undan ne'ebé fornese reseita barak liu ba Fundu Petrolíferu kuaze hotu ona. Husi ne'e ba oin, Timor-Leste depende de'it ba kapitál no retornu husi investimentu Fundu Petrolíferu. Nune'e, kapitál husi Fundu Petrolíferu depende ba situasaun merkadu internasionál no levantamentu ba Fundu Petrolíferu. Nune'e ami sujere atu governu bele dezeña planeamentu polítika orsamentál ne'ebé ke apropriadu atu uza Fundu Petrolíferu nu'udar oportunidade atu harii kapasidade ekonomia doméstika hodi sustenta nasaun ba tempu naruk. Bazeia ba ita-nia produsaun mina no gás la iha ona, ita-nia reseita mós tun ba 20 milhões iha trimestre primeiru, iha tinan 2024. Fundu petrolíferu hela de'it ona millaun 18,45. Iha kálkula ba karik bele uza to'o tinan 2034, ita-nia fundu petrolíferu la iha ona. Oinsá ho Orsamentu Jerál Estadu kada tinan iha futuru. OJE ba tinan 2025, Ministériu Finansa aprezenta senáriu rua, biliaun 1.8 bilhões no bilhões 1.9. Maski senáriu sira-ne'e sei muda no iha tendénsia ba aumenta, haree ba jornada istóriku sira. Ministériu prevee fundu petrolíferu sei hotu durante tinan 12 tuirmai. Depende ba fatór merkadu internasionál no nivel levantamentu fundu petrolíferu ba OJE kada tinan. Reportajen Senhorinha Pereira, Rogério Anuno, Televizaun Timor Post.